Norok o video no naimani yagulo belaikano ma manai khoroknwi baya bondu Thaichuk khongnani thangui bipod kotoro kalainani nangkha o funny moment social media o upload wngmani yagulo markhino lukrokni reaction nungnani nangkha tei social media o tabuk markhino o video clip pirjagui tongo tamo wngkha hinba khoroknwi baya bondu ayangtui lailai donglaimani ar jorao lama main road kinaro Thaichuk buphang kaijak naithotok khlaiui tei ar jorao baya bondurok Thaichuk janani muchungjak khna hinkhe cherai jorao jemon agini hai irao cherai rok Thaichuk rok chalaimani pal khlaiui Thaichuk rok khoklaiui abo haikino borok rok khoroknwi bo abo haino wnglaui tonglaikha tei cherai haikino borok bo ongkholaiui Thaichuk buphango direct khoroksa hinkhe to kawui thangkha tei khoroksa hingkha hinkhe tola phaisingo pahara rwui tongkha kebode nukphaino eba kheba bui hin phaikha hinkhe phatchake kharnani abo haikhe borok khoroksa hinkhe to kakha tei khoroksa hinkhe tolao pahara eba kheba guard rwui tongkha ar jorao o Thaichuk buphang kawui thangnai o Thaichuk to amsuksa bo kotoriyani bagui kusu haseo to tongya sakao kawui thangkha sakao kawui thangmani yagulo o Thaichuk buphang hybrid wngna maybe abo kahar Thaichuk chikono no thainai jat hinkhe yang boni yarung bo amsuk raksukya o Thaichuk buphang chikonni bagui tei abo hayo no Thaichuk bo kwbangma khlaiui thaijak o thaijak no khakna bagui lob nangui kawui thangkha boslongo kawui thangmani yagulo Thaichuk bo khagui rohor tongkha kaisa khlaiui tolao tei tola phaisingo norok nugui tongmankhana o bini je bondo bono guard eba kheba pahara rwui tongnai bono thaise ke rohormani yagulo scooty ni seat bisingo danani bagui thangkha thainai thaidam khlaiui aboni yagulo kheno seat bisingo danani thangsani hinkhe no o buphango je kajak boni baya muk flip sabaino o Thaichuk buphang direct no main road kwsaro gramsa khlaiui kalainani nangkha ar jorao o Thaichuk buphang kajak bobo tolao buphangba baksa no kalainani nangkha phiaba amsuksa kuchuk sakao eba kheba kuchukni klaiya wngmani bagui hasini khlaima bai amsuk sago dukumarliya taise buphang sakao bo tei Thaichuk buphang kalaimani yagulo kirijakgwi masasuk phaiui tei borok no sajarokgwi no hinui tei hide hinjak no hinui kwlaima logi no borok scooty start diwui ar jagoni hoite gwnui pharar wnglaui thanglaikha ar jagani kharui tei a tao no borok no nukphano nukliya borokni mangpili phano tei borok sapta kaisa 8-9 din hingkhe nogo mang chopjaktui wngui tongkha kirijakgwi phataro ongkhorakliya abo kahai amsuksa kotorma kan abo bo lama bupra main road kwcharo abo kahai khe buphang khiklai kabumani kirijaklaikha tei abo kahai penalty eba khe fine rok sona nangno sorkarokni thanio haini bagui borok nokni phataro panase ongkhorakliya taise borokni scooty kunu license rok bukurui obono tui kirijaklaikha tei social media o borok rok o video clip no nungmani yagulo mwnilaikha baksa hinkhe to omoto amsuk kotorma khogui buphang sakao chano muchungkha kakha phiaba buphang kalaimale borok bo sititui khiklailiya haikhe cherai bwsarok haikhe kharlai thanglaikha belai kheno mwni kothok naikha hinkhe bo tei aboni yagulo o buphang bahaikhe kuwagnani nangkha noborwati bo phaiya kunu nobor bo hom khe phaiya hingkhe bahaikhe kangnani nangkha hinui wanajaklaikha tei a kangma jorao bo kebo kwrui ar jorao atui wngmani bagui kebo phatno saimanya o buphang bahaikhe kakha haini bagui borok ar jagao kaisa CCTV camera tongo thepajak o camera footage no check khlailaikha check khlaimani yagulo kheno o funny moment capture wngui tongmani borok obono nungmani yagulo joto mwneinani nanglaikha aboni yagulo o CCTV camera footage no tiklaiui direct social media o funny moment hinui childhood funny moment hinui borok social media o upload khlailai rwlaikha hinkhe norok abo kahai rok no tam sanai muchungnai comment section o thangui comment khlai salai di।